Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ngoprek RC. Kali ini saya akan mau unboxing sebuah paket yang kiriman dari luar negeri. Oke, langsung aja kita buka paketnya. Buah helikopter mini ya, MJ series. Oke, kali ini kita buka aja langsung. Apa aja helinya sendiri ringan banget ya. Oke, dan ini tombol on ya di sini. Remote, untuk remote-nya menggunakan kalau nggak salah 4 baterai A2. Untuk dusnya lagi kosong ya. Oke, kali ini kita coba di remote-nya. Empat buah baterai AA2. Kita coba aja dengan baterai seadanya dulu ya. Oke, berfungsi dengan baik. Untuk helinya sendiri, oh ini tempat ngecasnya dia di sini. Tapi kita coba nyalain. Oh, berfungsi dia. Kita coba dulu ya. Kita binding, kalau nggak salah dia ke atas, bawah, dan kita coba. Untuk produk ini 2 channel ya, cuman bisa kiri kanan, maju mundurnya dia nggak bisa, paling cuma belok-belok aja gitu. Cuman setahu saya untuk terbang kayaknya kurang stabil ya. Untuk produk ini nanti saya mau bongkar, saya jadikan RC pesawat. Untuk pesawat ya yang kecil dah, rakitan saya. Untuk pesawatnya nanti saya mau rakit pesawat ini.
mungkin dinamonya kiri kanan sini saya pakai. Untuk dinamo saya juga sudah ada sih. Oke, sekian dulu dari ngoprek RC. Nanti untuk tes terbangnya di video yang kedua.